Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, pendaftaran calon pegawai negeri sipil, guru wan tenaga pendidik di Kalimantan Selatan belum mencapai target. Dari 2.700 orang yang diajukan oleh Dinas Pendidikan Kalimantan Selatan dalam penerimaan CPNS tahun 2021, ternyata hanya sekitar 1.600 orang yang dinyatakan submit wan terverifikasi. Pendaftaran calon pegawai negeri sipil, guru, wan tenaga pendidik di Kalimantan Selatan belum mencapai target. Dari 2.700 urang nang diajukan oleh Dinas Pendidikan Kalimantan Selatan dalam penerimaan CPNS tahun 2021, ternyata hanya sekitar 1.600 urang nang dinyatakan submit wan terverifikasi. Kabid Pembinaan Guru wan Tenaga Kependidikan Disdikbud Kalimantan Selatan Abdul Rahim wayah ditakuni Prima TV baisukan Rabu, 21 Juli 2021, madahkan, walaupun ada guru atau tenaga pendidik honorer nang telah mengabdi di suatu sekolah dengan waktu nang lawas, namun wayah mengikuti tes CPNS kada lulus lantaran persyaratan nang kada lengkap, maka tetap dianggap gagal. Bagi guru wan tenaga pendidik nang gagal dalam pendaftaran CPNS, mereka nantinya bisa mengikuti pendidikan profesi guru untuk mendapatkan sertifikat pendidikan. Abdul Rahim menegaskan, tenaga guru wan pendidik di Kalimantan Selatan masih kada mencukupi, dikarenakan wayah pelaksanaan penerimaan CPNS jalur guru wan tenaga pendidik justru kada pernah mencapai target. Tahun 2021, ujar Abdul Rahim, Kalimantan Selatan kekurangan sebanyak 2.700 urang, sehingga pemerintah diharapkan bisa menambah penerimaan peserta CPNS jalur guru wan tenaga pendidik di Kalimantan Selatan. Pak, untuk 1.600 itu, Pak, belum mencukupi atau seperti apa, Pak, di Kalimantan Selatan sendiri, Pak? Ya, contoh, ya, ada guru yang seharusnya guru yang di situ, ternyata dia guru SMA 1 umpamanya. Ya. Dia mengajar di situ, ternyata dia nggak nyampe, nggak sesuai dengan persyaratan. Persyaratan, salah satunya adalah sertifikat pendidik. Itu yang salah satunya kebanyakan itu. Nah, itu untuk mendapatkan sertifikat pendidik itu harus mengikuti PPG. Apa, apa namanya? Pendidikan profesi guru. Oh. Nah, itu harus diikuti. Dia mengikuti syarat harus 24 jam minimal. Di bawah itu tidak, dia tidak akan bisa mengikuti PPG-nya. Itu. Jadi 1.600 tuh untuk di Kalimantan Selatan masih belum mencapai target, Pak? Belum mencapai target. Sedangkan kekurangan guru kita itu 2.700-an. Sementara itu, penerimaan CPNS 2021 yang berakhir 21 Juli 2021 diperpanjang hingga 26 Juli 2021.